Helo, Steffan yw'n enw I, a dwi'n gweithio gyda Darpl fel eich cyfieithydd Cymraeg ac yn hwyluso ein trafodaethau e-ddysgu heddi. Byddwn yn chwilota heddi ynglyn â sut mae diwylliant a sefydliadau threftadaeth yn gallu gweithredu yn deg drwy gyd-greu a chydgynhyrchu. Yn gyntaf, byddwn yn edrych ar y dirwedd, diwylliant a threftadaeth gwrth-hiliaeth a sut mae pethau ar hyn o bryd. Byddwn yn ystyried yr heriau'r cyfleoedd rydyn ni wynebu. Nesa, mwyn sicrhau bod ni gyd yn siarad yr un iaith, hoffwn ni egluro peth terminoleg ddefnyddiol sydd yn berthnasol i waith gwrth-hiliaeth o fewn y cyd-destun yma. Yna, fyddwn ni edrych ar bwer cydweithio drwy chwilota buddion cyd-greu a chydgynhyrchu a pam mae gweithio gyda'n gilydd mor hanfodol. Yn dilyn hynny, byddwn yn amlinellu'r broses o gyd-greu a chydgynhyrchu gan roi fframwaith ynglyn â sut gallwn ni ymgysylltu a rhanddeiliad yn effeithiol drwy ddatblygu a rhoi ar waith mentrau gwrth-hiliaeth. Byddwn hefyd yn ystyried be mae uchalen gywir yn edrych fel, a beth yw'r deilliannau diriaethol a nodweddion sefydliad sydd yn wirioneddol gynhwysol a gwrth-hiliaeth. Ac i annog peth myfyrdod, fe wnawn ni gael tasg bach myfyriol i ystyried peth o'r syniadau hyn mewn mwy o fanylder. Ac yn ola, fe wnawn ni ddod i'r casgliad gyda rhai o'r pethau ni wedi dysgu o hyn mwyn crynhoi'r prif bwyntiau ni wedi trafod. Wrth edrych ar y dirwedd gyda drwy lens arwap mwyn deall yn wirioneddol a mynd i'r afael a dirwedd gwrth-hiliaeth o fewn diwylliant a threftadaeth Cymru a'r sefydliadau yma yng Nghymru, mae angen i ni ganolbwyntio ar sawl maes allweddol mwyn cymryd camau o'r anhegwch presennol o fewn y sector. Yn gyntaf, mae rhaid i ni fwyhau atebolrwydd arweinyddiaeth ar gyfer tegwch, a mae hyn yn golygu sicrhau bod arweinyddiaeth o fewn ein sefydliadau diwylliannol a threftadaeth yn cymryd cyfrifoldeb uniongyrchol ar gyfer hyrwyddo gwaith gwrth-hiliaeth a thegwch ac yn gweithio'n weithgar tuag at gael gwared ag arferion sydd yn gam wahaniaethol. Mae hyn yn cynnwys gosod targedau clir, monitro cynnydd a hefyd cadw unigolion a sefydliadau yn atebol ar gyfer cyflawni amgylchedd sy'n lawer mwy cynhwysol. Yn ail, mae angen i ni sicrhau dosbarthiad teg o ariannu ar draws sefydliadau diwylliant a threftadaeth amrywiol. Mae rhaid ni edrych ar sut mae ariannu yn cael ei ddirannu o fewn y sector ddiwylliannol yng Nghymru a gweithio yn rhagweithiol tuag at sicrhau bod adnoddau yn cael eu dosbarthu'n deg gan gefnogi ystod eang o sefydliadau a mentrau sydd yn adlewyrchu tapestri diwylliannol cyfoethog cenedl Cymru. Ac yn drydydd, mae rhaid ni ailfframio naratif hanesyddol mwyn cydnabod a mynd i'r afael ag anghyfiawnderau hiliol. Mae ein sefydliadau diwylliannol a threftadaeth a chanddyn nhw rôl hanfodol i'w ware wrth ddehongli a chynrychioli hanes. Mae angen i ni edrych yn feirniadol ar naratifau hanesyddol gan gydnabod y gorffennol a hefyd anghyfiawnderau'r presennol hefyd, gan sicrhau bod persbectifau amrywiol yn cael eu cynnwys yn y storiau y byddwn ni yn ei hadrodd. Mae rhaid i ni gofleidio amrywiaeth diwylliannol a hyrwyddo dealltwriaeth o draddodiadau amrywiol. A bydd dathlu ein amrywiaeth o ddiwylliannau a thraddodiadau o fewn Cymru yn hanfodol ar gyfer hyn. Mae'n ymwneud â arddangos cyfraniadau holl gymunedau Cymru a meithrin dealltwriaeth dyfnach a gwerthfawrogiad o wahanol dreftadaeth diwylliannol. Ac yn olaf, mae rhaid i ni hyrwyddo dysgu diwylliannol a chydweithio. Mae creu cyfleoedd ar draws cymunedau gwahanol yn gallu helpu torri lawr y rhwystrau a herio'r ystrydebau a'r stereoteipio a hefyd adeiladu cymdeithas sydd yn fwy gynhwysol ac yn fwy deallusol yma yng Nghymru. Rydyn ni wedi trafod y terminoleg a ddefnyddir i ddisgrifio pobl yn ein sesiwn gyflwyno gyntaf, felly plis a fyddech chi gystal ag ail edrych ar hwn a os hoffech chi adnewyddu'ch dealltwriaeth. Heddi, beth am edrych ar y term o fyw neu brofi hiliaeth. Yn Darpl, ni'n datgan bod profiadau byw o ddioddau hiliaeth
yn amgyffred nifer fawr o ffurfiau o gamwahaniaethu, rhagfarn a hefyd rhwystrau systematig tuag at unigolion sydd yn dod o grwpiau ethnig sydd ar y cyrion ac maen nhw'n gweld hyn yn eu bywydau dyddiol. Gall y profiadau hyn gynnwys hiliaeth amlwg, hiliaeth gydd neu hiliaeth systematig sefydliadol neu hiliaeth fewnol. I wrth gyferbynnu â hynny, mae profiadau byw o wrth-hiliaeth yn amgyffred teithiau personol, camau gweithredu, ymrwymiadau unigolion sydd wedi gweithio yn weithgar i gael gwared ar hiliaeth a hefyd hyrwyddo cydraddoldeb hiliol. Gall y profiadau hyn gynnwys trawsnewidiad personol, gweithredoedd ar y cyd gan y gymuned, pobl yn ymuno gyda'i gilydd a hefyd eiriolaeth traws adrannol. Felly beth am egluro rhai termau eraill. Yn gyntaf mae gyda ni cyd-greu. A yn y bôn mae cyd-greu yn sôn am pan fydd unigolion a chymunedau yn cymryd rhan weithgar wrth gynhyrchu syniadau. Meddylwch amdano fe fel rhyw broses greu ar y cyd, lle bydd gwahanol bersbectifau yn dod gyda'i gilydd. Mae'n golygu gwneud penderfyniadau ar y cyd a gall fod yn strategol o ran natur. Yn ei hanfod, mae cyd-greu yn aml yn gam hanfodol tuag at gyd-gynhyrchu, gan osod y seilwaith ar gyfer cydweithio llawer mwy dwfn. Mae'n ymwneud â dod â phobl allweddol at y ford yn gynnar mwyn cynhyrchu syniadau a llunio cyfeiriad y mentrau hyn. A mae hyn yn ymwneud â gwerthfawrogi mewnbwn a phersbectifau ystod eang o randdeiliaid o fewn ein cymunedau chwaraeon yma yng Nghymru. Nawr, bydd am symud ymlaen i'r cysyniad perthynol o gyd-gynhyrchu. Mae cyd-gynhyrchu yn ffurf bwerus iawn o gydweithio. Mae'n broses ar y cyd yn benodol pan yn gweithio gyda phobl sydd wedi cael profiad o fyw gyda gwasanaeth yma neu'r polisi mewn cwestiwn yn hytrach na jyst unrhyw ddinesydd. Mae hyn yn golygu felly ymwneud â pobl sydd â phrofiad byw o'r materion ni'n ceisio cyfeirio atyn nhw, ac yn ein achos ni, reality hiliaeth o fewn chwaraeon. Mae'r nod o gyd-gynhyrchu yn golygu datblygu gwasanaethau, profiadau, rhaglenni neu mentrau newydd. Fydd yn wirioneddol berthnasol, effeithiol a hefyd yn diwallu anghenion y sawl sy'n cael ei effeithio fwyaf. Mae'n ymwneud â symud tu hwnt i ymgynghori yn unig a mae'n golygu gwir bartnera gyda'r unigolion sydd â phrofiad byw mwyn creu datrysiadau gyda'i gilydd. Rwy'n eich annog chi i wirio hwn ac ymuno â rhwydwaith cyd-gynhyrchu ar gyfer Cymru, sydd yn cynnig sesiynau briffio a hyfforddi a digwyddiadau thematig a hefyd llwyfan i gysylltu â phobl ar gyfer ymarfer pethau ar y cyd a hefyd llais ar y cyd sydd yn dylanwadu ar bolisi a gwneud penderfyniadau yma yng Nghymru. Nawr ein bod wedi trafod egwyddorion a buddion cyd-greu a cyd-gynhyrchu, y cwestiwn i ofyn yw, sut olwg sydd ar hwn mewn ymarfer go iawn o fewn y dirwedd chwaraeon yma yng Nghymru? Wel, yn gyntaf, mae'n golygu gweledigaeth ar y cyd. Mae hyn yn golygu nad jyst cael sefydliadau unigol neu grwpiau yn gosod eu agendau hunain yn ynysig. Na, mae'n yn lle hynny yn golygu gweithio gyda'n gilydd i sefydlu amcanion ar y cyd a nodau ar y cyd. A mae hwn yn creu dealltwriaeth a chyfeiriad yn gyffredin ar gyfer ein ymdrechion gwrth-hiliol. Dychmygwch senario lle mae clybiau chwaraeon, grwpiau cymunedol a lleol a hefyd gymdeithas chwaraeon Gymreig yn dod at ei gilydd i ddiffinio ar y cyd yr hyn y ddyle amgylchedd chwaraeon cynhwysol edrych fel yng Nghaerdydd. Dyna yw gweledigaeth ar y cyd. Yn ail, mae'n sôn am weithio ar y cyd. Mae cyd-greu a cyd-gynhyrchu yn golygu gweithio gyda'ch gilydd, gyda rhanddeiliad yn cymryd rhan weithgar yn natblygiad a hefyd gweithrediad y datrysiadau. Nid felly un grŵp yn dweud wrth y llall beth sy'n angen ei wneud. Maen nhw'n wneud â chyfrifoldeb ar y cyd a chymryd rhan weithgar gan bawb. Meddyliwch am yr athletwyr o gefndiroedd asiaidd a lleiafrifoedd ethnig sydd yn partneri gyda rheolaeth clwb ac yn cael ei ariannu i ddylunio rhaglenni hyfforddiant gwrth-hiliol. Neu falle fans yn cydweithio gyda'i tîmoedd i ddatblygu profiadau dydd y gêm sydd yn gynhwysol. Dyna yw
gweithredu ar y cyd. Ac yn drydydd, mae'n wneud o rhannu adnoddau. Gall cydweithio effeithiol olygu cael yr arbenigedd, yr wybodaeth a'r adnoddau o wahanol randdeiliad, a mae hyn yn arwain at well effeithlonrwydd a hefyd y magwedd sy'n cael llawer mwy o effaith. Enghraifft, efallai bod sefydliad cymunedleol a chanddi arbenigedd mewn hyfforddiant gwrth-hiliol yn gallu partneri gyda corff llywodraethol chwaraeon mwyn rhoi gweithdai iddyn nhw. Neu gall tîm ymchwil mewn prifysgol rannu eu canfyddiadau mwyn goleuad datblygiad polisi o fewn clwb. Dyna yw rhannu adnodd ar waith. Yn ei hanfod, mae cyd-greu a chydgynhyrchu mewn chwaraeon yn golygu symud i ffwrdd o un ymagwedd o'r top i lawr a chofleidio agwedd sydd yn wirioneddol gydweithredol ac yn cymryd rhan. Mae yn ymwneud â adeiladu perchnogaeth ar y cyd o ddatrasiadau a gweithio gyda'n gilydd i greu amgylchedd chwaraeon llawer mwy teg a chynhwysol. Ac wrth i ni barhau gyda'n trafodaeth, byddwn yn chwiloto i weld sut y gallwn ni feithrin yr elfennau hyn o fewn ein sefydliadau a'n cymunedau. Felly pwy sy'n wir yn elwa o gofleidio, cyd-greu a chydgynhyrchu o fewn ein sefydliadau diwylliannol a threftadaeth? Wel, yn gyntaf, fe welwn ni fuddion clir ar gyfer cymunedau di-asiaidd a pobl o leiafrifoedd ethnig. Ond drwy gyd-greu a chydgynhyrchu, gall unigolion gael synwyr go iawn o berchnogaeth a rheolaeth dros benderfyniadau sydd yn wirioneddol effeithio ar eu profiadau diwylliannol. Maen nhw hefyd yn cyflawni cynrychiolaeth gynyddol a hefyd llawer mwy cywir gan sicrhau bod eu lleisio nhw'n cael eu clywed a bod eu persbectifau unigol nhw unigryw yn cael eu ystyried yn go iawn wrth greu a chadw treftadaeth. Mae hyn yn arwain at brofiadau gwell. Mae nhw'n cyfrannu ddatblygiad arddangosiadau, arddangosfeydd, rhaglenni ac adnoddau sydd lawer mwy perthnasol a chynhwysol ac wedi teilwr wirioneddol i'w anghenion a'i diddordebau. Ac yn fwy na hynny, mae cyfranogaeth nhw yn meithrin datblygu sgiliau sydd yn rhoi cyfleoedd gwerthfawr i ennill sgiliau newydd a gwybodaeth drwy eu ymgysylltiad gweithgar yn y broses o gyd-greu. Yn ail, mae sefydliadau diwylliannol a threftadaeth eu hunain yn sefyll i elwa yn sylweddol. Oherwydd, drwy gofleidio yr ymagwedd yma sy'n weithredol yn gweithio ar y cyd, maen nhw'n elwa o wneud penderfyniadau sydd lawer yn well gan dynnu ar y persbectifau amrywiol a mewnwelediadau pobl o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig. A mae hyn yn arwain at benderfyniadau mwy goleuedig a mwy effeithiol. Maen nhw hefyd yn cyflawni perthnasedd gynyddol sydd yn datblygu rhaglenni a mentrau sydd lawer yn mwy perthnasol ac yn apelio at gymunedau amrywiol o fewn i cymunedleol a thu hwnt i hynny. A mae hyn mewn tro yn gallu arwain at enw da ac enw gwell fel corff sydd yn gynhwysol ac yn deg. Gan feithrin ymddiriedeth a denu ystod mwy eang o gyfranogwyr a chefnogwyr. Ac yn fwy na hynny, felly nhw felly gymryd rhan mewn ymagwedd sydd yn draddodiadol a hefyd un sydd yn tynnu ar arloesedd a chreadigrwydd pobl o gefndiroedd di-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig gan ddatblygu at rhaglenni cyffroes a newydd a mentre na fydde falle wedi cael eu creu drwy ddefnyddio ymagwedd mwy traddodiadol yn lle cyntaf. Yn olaf, mae'r gymuned ehangach hefyd yn gallu elwa o wobrwyon hyn. Mae cyd-greu a chydgynhyrchu yn hyrwyddo amrywiaeth a hefyd cynhwysiad mwy gan greu tirwedd llawer mwy croesawgar a theg yn ddiwylliannol ar gyfer pob aelod o'r gymuned yma yng Nghymru. A mae'r gwaith ar y cyd yma yn arwain at berthynas gymunedol gwell gan adeiladu perthynas cryfach rhwng y mudiad diwylliannol a hefyd pobl o gymunedau di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig. Ac felly yn y pen draw, mae hwn yn cyfrannu tuag at les gwell cymunedol.
Felly beth am edrych ar y buddion sydd yn codi o hyn? Wel, mae'r manteision yn ymestyn yn bell tu hwnt i y rhanddeiliad unigol, a maen nhw'n creu effaith o ddeilliannau cadarnhaol i bawb sydd yn wneud â hwn. Yn gyntaf, gwell penderfyniadau drwy ymgorffori'r persbectifau amrywiol hyn a'r profiadau byw, mae'r cyd-greu yn arwain at brosesau gwneud penderfyniadau mwy goleuedig ag effeithiol, a mae hyn yn sicrhau bod mentrau diwylliannol y threftadaeth yn wirioneddol ymatebol i anghenion a diddordebau a buddiannau y cymunedau maen nhw'n ei gwasanaethu. Wedyn, gyda hwn, mae mwy o ymddiriedeth, a pan fydd cymunedau yn teimlo bod nhw'n cael eu clywed a gwerthfawrogi, mae'r ymddiriedeth yn cael ei adeiladu rhwngddyn nhw a'r sefydliadau diwylliannol, a mae hyn yn meithrin perthnasau cryfach ac yn annog cydweithio parhaus ac hefyd ymgysylltiad parhaus. Mae gyda ni fwy o allbwn, mewnbwn a chanlyniadau drwy dynnu ar nerth ar y cyd ac adnoddau ar y cyd yr holl rhanddeiliad, a gall cyd-greu fel hyn arwain at ganlyniadau mwy effeithiol a mwy cynaladwy, a gallai hyn gymryd ffurf o fod yn arddangosfeydd llawer mwy arloesol neu raglenni cyhoeddus sy'n fwy ymgysylltiol neu gadwraeth llwyddiannus safleoedd threftadaeth diwylliannol o bwys. Mae yna hefyd synwyr o berthyn i bawb pan fydd unigolion yn teimlo fel bod cyswllt gyda nhw tuag at i threftadaeth diwylliannol a bod gyda nhw lais mewn llunio sut mae hwn yn cael ei gyflwyno a'i ddehongli. Maen nhw'n datblygu synwyr cryfach o berthyn ac o hunaniaeth. Maen nhw hefyd, wrth gwrs, yn cynyddu y syniad yma o weithio ar y cyd yn gymunedol, a fel mae hwn yn meithrin diwylliant o gydweithio ac yn cryfhau y bondiau cymdeithasol o fewn cymunedau, a gall hyn arwain at ddatblygu rhwydweithiau newydd, partneriaethau newydd, a hefyd synwyr gwell o effeithlondeb ar y cyd, sydd yn arwain at rymuso gwirioneddol a pherchnogaeth o wasanaethau gan ddinasyddion. A drwy felly ymwneud â'r gymuned, bydd aelodau yn gallu dylunio a hefyd cyflenwi y gwasanaethau diwylliannol fydd yn grymuso pobl eraill i gymryd perchnogaeth a llunio i profiadau diwylliannol eu hunain. Felly, yn eang, mae yna well iechyd a llesiant drwy gyfranogaeth fel y gwyddom drwy ymgysylltu mewn gweithgareddau diwylliannol a theimlo fel bod cyswllt gyda nhw i dreftadaeth, am hwn wedi cael ei ddangos i gael effeithiau cadarnhaol iawn ar les meddyliol ag emosiynol. I fynd ar y daith yma o gyd-greu a chydgynhyrchu gall fod yn help mawr i ddefnyddio ymagwedd strwythurol a chynhyrchu fframwaith ar gyfer cyd-greu a chydgynhyrchu. Meddyliwch am y fframwaith fel map sydd yn rhoi cyfarwyddyd a strwythur clir mwyn sicrhau bod yr holl ymdrechion ar y cyd yn cael ei ffocysu ac yn gynhwysol ac yn y pen draw yn llwyddiannus. Dyma ddatblygiad diweddar o siarter ar gyfer cyd-greu sydd yn deg ac yn gynhwysol, fel y chwilotwyd mewn astudiaeth gan Milfail a'i gydweithwyr yn rhefolyn meddygol BMJ. Mae hwn yn amlygu pwysigrwydd cael set glir o egwyddorion a chanllawiau. Mae fframwaith sydd wedi ddiffinio'n dda yn nodweddiadol amlinellu'r camau allweddol ar ystyriaethau sydd yn ymwneud â'r broses gyd-greu. Mae'n helpu ni i gychwyn y broses mewn ffordd glir a phwrpasol, gan sicrhau bod gyda ni ddealltwriaeth sydd wedi rannu o'r nodau o'r cychwyn cyntaf. Ac yn hanfodol, mae fframwaith yn rhoi ni ganllaw ynglyn â sut mae gweithio gyda'r rhanddeiliad yn effeithiol, gan sicrhau bod lleisiau amrywiol yn cael eu clywed a gwerthfawrogi drwy gydol y broses. Mae hyn arbennig o bwysig wrth sicrhau yn bod ni'n wirioneddol gynhwysol o bobl o leiafrifoedd ethnig, bobl ddi a phobl asiaidd sydd yn aelodau o fewn ein cymunedau chwaraeon Cymreig. Bydd y fframwaith wedyn yn rhoi strwythur ar gyfer y cyfnod creu, sy'n yn helpu ni gynhyrchu syniadau a datblygu datrysiadau ar y cyd. Mae'n rhoi arfenni a methodolegau mwyn hwyluso y broses greadigol yma o rannu. Mae hefyd yn tywys ni drwy'r cyfnod rhoi ar waith, y gweithredu os hoffwch chi, gan sicrhau fod datrysiadau sydd wedi cael eu cyd-greu yn cael eu rhoi ar waith a'i hystyried mewn modd effeithiol. Ac yn olaf, mae fframwaith dda yn pwysleisio pwysigrwydd gwerthusol,
gan ein caniatau ni i asesu effaith ein ymdrechion ar y cyd a dysgu ar gyfer mentre yn y dyfodol. Felly, drwy fabwysiadu fframwaith, gallwn osgoi cyfyn gyngor yma a hefyd sicrhau bod gyda ni broses sydd yn fwy teg ac yn fwy tryloiw, ac yn y pen draw cynyddu tebygolrwydd cyrraedd datrysiadau a deilliannau sydd yn ystyrlon ac yn gynaladwy yn ein gwaith gwrth-hiliol. Nawr, tra nad oes yna un fframwaith hyd sengl, y peth allweddol yw i ddewis neu addasu ymagwedd sydd yn siwtio anghenion penodol a chyd-destun eich sefydliad chythau, a hefyd y nodau chi'n ceisio cyflawni yma yng Nghymru. Ond mae'r egwydd o ran craidd fodd bynnag yn parhau fod yn gyson. Camau clir, cyd-greu cynhwysol a chydgynhyrchu cynhwysol, a ffocws ar rannu. Hyd yn oed pan fod gyda ni'r fframweithiau a delfrydau cydgynhyrchu yma, gallai rhoi ar waith fod yn llai llwyddiannus o bersbectif gwrth-hiliol ac yr hoffem ni ddychmygu. Wi eisiau rhannu rhai mewnweliadau allweddol i chi o'r adroddiad diweddar yma, sydd yn canolbwyntio ar brofiadau byw unigolion o gefndiroedd sydd wedi dioddau hiliaeth. Mae yn cynnig persbectif noeth ond pwysig ynglyn â realiti cydweithio. Mae'r canfyddiadau yn amlygu sawl maes allweddol sydd angen i ni fod yn ymwybodol ohonyn nhw wrth i ni geisio gweithredu cyd-greu effeithiol a mentrau cydgynhyrchu o fewn ein mudiadau chwaraeon. Yn gyntaf, fe nath yr adroddiad ganfod fod hiliaeth dreiddiol yn fater allweddol a sylweddol o arwyddocâd mawr. Mae'n mynd o'r micro-ymosodiadau bach i ffurfiau llawer mwy amlwg o gamwahaniaethu o fewn y gyfodau cydweithredol hyn. Ac o bryder mawr, yn aml iawn, mae yna ddealltwriaeth sylfaenol o hiliaeth systemig a braint gwyn, ac mae hyn wrth gwrs yn rhwystro cynnydd ystyrlon rhag cael ei wneud. Yn ail, fe nath yr adroddiad ddatgelu presenoldeb, ofn a hefyd dibwyllo. A mae hwn yn golygu bod unigolion yn profi ofn wrth hyd yn oed dynnu sylw at ymddygiad hiliol oherwydd y perygl o adweithiad negyddol. A mae hwn yn cynnwys, wrth gwrs, cael eich dibwyllo neu gaslighting a chlabelu fel person sydd yn anodd neu'n wenwynig. A mae'r ofn yma felly yn tawelu lleisiau ar y cyrion ac yn felly yn parhau gyda'r cylch yma o niwed. Yn drydydd, mae'r adroddiad yn pwyntio i enghreifftiau o docenistiaeth a diffyg cymryd camau. A mae cydgynhyrchu hefyd weithiau yn golygu bod tocenistiaeth yn digwydd gan gynnwys pobl unigolion sydd wedi dioddau hiliaeth yno mwyn ymddangosiad yn hytrach na rhoi cyfleoedd go iawn ar gyfer cyfrannu ystyrlon. Yn fwy na hynny, mae'n aml bwlch rhwng trafod gwrth-hiliaeth a chymryd camau concret, gyda rhai sefydliadau yn profi'r hyn a elwyr yn barlus penderfyniadau. Mae'r adroddiad yn pwysleisio'n gryf ar angen am newid systemig ac mae'n dadlau bod ymdrechion gwrth-hiliaeth yn gorfod symud tu hwnt i hyfforddiant lefel unigolyn a mynd i'r afael yn weithgar gyda materion systemig a hefyd materion yn wneud â goruchafiaeth gwyn sefydliadol. Yn hanfodol, mae'r adroddiad yn galw am iawndal teg, adnoddau a chymorth a chefnogaeth ar gyfer unigolion sydd wedi dioddau hiliaeth wrth fynd ar y broses o gydgynhyrchu, gan gydnabod gwerth eu profiad byw a hefyd y llafur emosiynol a gafodd ei ymwneud â hynny. Felly mae pwysigrwydd mannau diogel hefyd yn cael ei amlygu gan greu amgylcheddau diogel a chefnogol lle gall unigolion sydd wedi dioddau hiliaeth rannu profiadau nhw heb ofn. Mae hyn o'r pwys mwyaf. Mae'r adroddiad hefyd yn awgrymu gwerth gweithdai sydd yn gwneud synwyr o bethau a hefyd mae hyn yn bwysig ar gyfer prosesu trawma a meithrin deialog ystyrlon. Felly mae'n bwysig i ddeall y methodoleg tu ôl i'r canfyddiadau hyn, a mae'r adroddiad yn un a ddefnyddiodd y methodoleg reportio o fewn y gymuned, sef dull ansoddol sydd yn ffocysu ar brofiadau byw drwy gyfweliadau cyfoedion a deialog. Yn benodol,
Fe nath y prosiect yma gasglu 37 o storiau drwy gyfweliadau dialog a hefyd dwy'n ar ddilliau fel curadu storiau a mobileiddio i ddadansoddi data ac adnabod y themau allweddol. Roedd hyn yn seiliedig ar y canfyddiadau a fe nath yr adroddiad gynnig rhai argymhellion allweddol ar gyfer symud ymlaen. Be am edrych ar bwyllgor carnifal tribute ynglyn â'r celfyddydau a diwylliant fel Astudiaethau Achos. Felly, maen nhw wedi amlinellu gyda nodau clir iawn i gadw a dathlu treftadaeth gyfoethog ddiwylliannol tribute a Chaerdydd, i feithrin cynhwysoldeb a hefyd cyfnewid diwylliannol o fewn cymuned Caerdydd a thu hwnt, ac yna i roi llwyfan ar gyfer cyfleoedd economaidd ar gyfer trigolion, yn enwedig y bobl hynny o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig. Mwyn cyflawni'r nodau hyn, fe nathon nhw ymgymryd ag ystod o weithgareddau gan arddangos ymrwymiad dwfn i Cyd-greu. Mae'r carnifal blynyddol ei hun yn rhywbeth a gafodd ei gynllunio, ei drefnu a'i gyflenwi gyda mewnbwn sylweddol gan y gymuned, gan gynnwys perfformiadau, ymgysylltiad a hefyd rhaglenni cynhwysol. Roedd yna hefyd arddangosfa ag archif carnifal tribute, na ddogfennu a rhoi ar gadw hanes y carnifal drwy archif a yrwyd gan y gymuned a hefyd arddangosfa cyhoeddus. Fe nath taith Carnifal Cymru gymryd y profiad carnifal i gymunedau ar draws Cymru gan arddangos y mewnblethiad yma o ddiwylliannau. A nath hwn gynnwys mewnblethiad unigryw o draddodiad y Mari Lwyd Gymraeg gyda Junkanw, sef rhywbeth sydd wedi fwyhau gyda rhyw dro jazz Brasiliaidd. Mae'n arddangos, wrth gwrs, cyd-greu diwylliannol a wedi croesi ffiniau. Roedd yna weithdai hefyd a datblygiadau sgiliau a chyfleoedd lle hyfforddiant yn cael ei roi wrth reoli digwyddiadau, perfformiadau, dylunio costiwms a hefyd grymuso dinasyddion lleol. Roedd hefyd yna ymgysylltu cymunedol gweithgar iawn mwyn sicrhau eu cyfranogiad nhw a hefyd adeiladu partneriaethau prif, gan feithrin perthnasau prif gyda sefydliadau allweddol fel Canolfan Millennium Cymru, y Senedd a Chyngor Celfyddydau Cymru. Mae llwyddiant Carnifal Tribute yn amlwg yn ei ganlyniadau diriaethol. Yn gyntaf, mae dros 2,000 o bobl yn mynychu bob dydd a fe nath hynny ddigwydd yng Ngharnifal 2023 gan ddangos i apel eang. A wedyn fe nath 150 o berfformwyr, artistiaid a staff technegol gan gynnwys rhain i gyd gymryd rhan mewn cyfleoedd economaidd gwerthfawr. Fe gafwyd 8 perfformiad ar draws nifer o leoliadau yng Nghymru oedd yn ehangu ystod y carnifal, a fe nath 26 o bobl rhwng 17 a 67 oed o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig cael eu cyflogi ar y prosiect, gan arddangos ymrwymiad y prosiect i gyflogaeth cymunedol. Fe nath twf dathliad Cymru Africa, yr wyl honno, oedd yn dwyllio o'r carnifal ar ddangos bod yna effaith diwylliannol hir dymor hefyd. Felly mae Carnifal Tribute yn enghraifft bwerus o sut mae cyd-greu a chydgynhyrchu yn gallu trawsffurfio profiadau diwylliannol, yn gallu grymuso cymunedau a gadael gwaddol sydd yno am byth. Ac mwyn dod o hyd i fwy ynglyn â'r heriau o redeg y digwyddiad yma a sut mae'r digwyddiad yma yn cysylltu gyda ymweliad arwap, ewch i yr adran Astudiaethau Achos ar dreftadaeth, ar ddiwylliant a chwaraeon a dialen wefan Darpl. Felly beth am droi'n sylw i'r sut? Sut fydde ymagwedd ymarferol yn gwneud hwn yn realaeth yma ag ar draws Cymru? Gan roi ar waith cyd-greu effeithiol, mae hynny yn gofyn am broses sydd yn strwythuredig ac yn llawn o feddyliau, a heddi byddwn ni'n amlinellu'r camau allweddol fydd yn tywys ni drwy'r ymdrechion cydweithredol hyn. Yn gyntaf, mae'n dechrau gyda adnabod ein cyfranogwyr ein rhanddeiliad allweddol a'i anghenion nhw a'r rhwystrau sy'n i'w wynebu nhw. Yn ail, mae angen adeiladu ymddiriedeth a pherthnasau. Mae hwn o pwys sylfaenol. Mae cyd-greu a chydgynhyrchu yn ffynnu ar ymddiriedeth.
Ac yna, mae rhaid ni sefydlu ein nodau a'n amcanion ar y cyd. Mae'n hanfodol nad ydyn ni yn gorfodi'r nodau hyn. Yn hytrach, mae rhaid ni weithio gyda'n gilydd i ddiffinio'r hyn i ni eisiau gyflawni drwy ymdrechion ar y cyd i herio a mynd i'r afael a hiliaeth. Felly mae cyfathrebu effeithiol ac ymgysylltu o'r pwys mwyaf. Mae bod yn agored, yn onest ac yn hygyrch wrth gyfathrebu yn hanfodol drwy'r broses i gyd. A mae rhaid ni hefyd roi amgylchedd sydd yn gefnogol a hefyd yn llawn cyfleoedd. Mae hyn yn allweddol. A mae angen i ni felly feithrin gofodau a phrosesau sydd yn groesawgar, yn gynhwysol a hefyd yn rhoi cyfleoedd gwirioneddol ar gyfer cymryd rhan a chyfrannu ym mhob un o'n nhw ac ar gyfer pob un o'n aelodau ar draws ein cymuned chwaraeon yma yng Nghymru. Ac yn ola, mae rhaid i ni fesur effaith yn barhaus gan werthuso ac addasu rhaglenni. Mae cyd-greu yn rhywbeth nad sy'n digwydd unwaith, mae'n broses parhaus o ddysgu a gwella a mae rhaid i ni felly yn reoledd asesu effaith ein mentrau cydweithredol gan gasglu adborth a wedyn bod yn fodlon addasu ein rhaglenni yn seiliedig ar yr hyn nathon ni ddysgu. Mae'r cam hanfodol cyntaf mewn cyd-greu effeithiol yn golygu adnabod ein rhanddeiliad allweddol, yr unigolion a'r grwpiau hynny sy'n â diddordeb mawr yn yr hyn sydd yn mynd ymlaen. Felly mae deall pwy'r bobl hyn, i anghenion nhw a'r rhwystrau posib yn waith sylfaenol tuag at adeiladu cydweithrediadau sydd yn wirioneddol gynhwysol ac hefyd yn cael effaith. Gallwn ddefnyddio amrywiaeth o ddulliau i adnabod y bobl hyn o'r partneriaid allweddol yma yn effeithiol. Yn gyntaf, dod at ein gilydd a cynnal dadansoddiad SWOT. Yn fewnol, gallwn ni gael yr holl bersonel allweddol o fewn ein mudiadau chwaraeon, o'r rheolwyr a'r hyfforddwyr i'r athletwyr eu hunain, i ddod at ei gilydd a sôn am pwy allai fod yn rhanddeiliad posib. Ar yr un pryd, bydd y cynnal dadansoddiad SWOT, sef cryfderau, gwendidau, cyfleoedd, bygythiadau, yn helpu ni i adnabod y ffactorau mewnol ac allanol sy'n effeithio ar ein sefydliad ac yn bwysicach, yr unigolion sy'n cael ei effeithio gan y ffactorau hynny. Yn ail, mae mapio rhanddeiliad. Yr offer sydd ar y grid pŵer a diddordeb sydd yn hynod o werthfawr am bresiadwy. Mae hwn yn helpu ni gategoreiddio rhanddeiliad yn seiliedig ar ei lefel o pŵer a hefyd ei diddordeb yn y gwaith. Felly mae rhai sy'n â pŵer uchel a diddordeb uchel yn mynd i fod yn ddylanwadwyr allweddol ac yn mynd i ofyn am fod yn ymgysylltwyr agos a rhagweithiol. Mae rhanddeiliad gyda lot o bŵer ond dim diddordeb yn mynd i fod yn bobl sy'n angen monitro a hefyd yn gysylltu â nhw yn achlysurol. Ond mae'r sawl sy'n â pŵer isel ond diffyg uchel yn bobl y dylid rhoi gwybod iddyn nhw ynglyn â datblygiadau a hefyd mynd i'r afael a'u pryderon. Y sawl sy'n â diffyg pŵer a diffyg diddordeb yw'r rhai sy'n angen ymgysylltiad bach iawn. Yn drydydd, arolygon a holiaduron. Gallwn gasglu persbectifau gwerthfawr iawn drwy ddosbarthu arolygon i ystod eang o unigolion mwyn deall i safbwyntiau nhw ar y sefydliad a'r rhanddeiliad. Mae grwpiau ffocws gyda grwpiau rhanddeiliad allweddol hefyd yn gallu rhoi mewnwelediadau dyfnach i ni. Ac yn bedwaredd, mae monitro'r cyfryngau a dadansoddiad o gyfryngau cymdeithasol. Drwy dracio cyfryngau a'r ffordd maen nhw yn trafod ac yn sôn am ein sefydliadau ni, gallwn wedyn adnabod y rhanddeiliad allweddol a deall i bryderon nhw wrth iddyn nhw drafod pethau'n gyhoeddus. Ac yn debyg i hyn, mae monitro llwyfannau cyfryngau cymdeithasol yn helpu ni i adnabod unigolion allweddol a hefyd edrych ar y farn gyhoeddus a deall i lefel nhw o ymgysylltiad. Yn bumed, mae dadansoddiad rhwydwaith. Gallwn fapio'r perthnasau rhwng gwahanol rhanddeiliad mwyn adnabod cysylltiadau allweddol a dylanwadwyr o fewn ein rhwydweithiau. Felly mae cael gafel ar y rhwydweithiau sydd yn bodoli a hefyd y perthnasau hyn yn helpu ni i adnabod ac yn gysylltu gyda rhanddeiliad newydd efallai na fyddwn ni wedi ei ystyried ar y cychwyn. Ac yn olaf, mae gweithdai rhanddeiliad. Mae
Ymwneud y rhanddeiliad yn uniongyrchol drwy weithdai yn rhoi cyfle rhagorol i ni i drafod ei diddordebau, pryderon a disgwyliadau ar y llaw cyntaf, a mae hwn yn caniatáu ar gyfer cyd-greu o'r cychwyn cyntaf gan ymgysylltu â'r rhanddeiliad wrth lunio datrysiadau strategaethau. Ac wrth i ni gymryd rhan y broses yma, mae'n hanfodol i gofio ychydig o bethau allweddol. Byddwch yn gynhwysol a nid tokenistaidd. Sicrhewch fod pob rhanddeiliad perthnasol yn enwedig y sawl sy'n dod o gefndiroedd Asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig yn cynnwys pobl Romani, neu Sipsiwn, Roma, teithwyr a hefyd pobl o ffydd gwahanol, fel y cafodd ei adnabod a'i hystyried. Defnyddwch ddata o'r cyfrifiad i ddeall eich cyd-destun lleol rhanbarthol a chenedlaethol. A byddwch yn hyblyg, mae'r broses o adnabod rhanddeiliad yn un barhaus a dylid ei addasu wrth i'n deallturiaeth ni esblygu. Felly, byddwch hefyd yn dryloiw. Byddwch yn agored a thryloiw gyda'r rhanddeiliad ynglŷn â sut mae mewnbwnnw yn cael ei defnyddio a sut mae'n llunio'ch gwaith. Meddyliwch am adnoddau, cyllid a hefyd capacity pan yn dewis eich dulliau. Ar ôl adnabod ein rhanddeiliad allweddol, y cam hanfodol nesaf yw i ddeall y rhwystrau ac anghenion mae'n rhanddeiliad ni yn ei wynebu. Rydyn ni'n gwybod fod hiliaeth systemig wedi cael ei adnabod fel rhwystyr sylweddol fan hyn, ond hefyd mae rhan i fod yn ddyfnach i'r ffordd mae hiliaeth yn ymddangos ar heriau eraill gan i weld. Un maes allweddol i hyn yw tuedd-hiliol. Mae angen i ni gydnabod bod rhyw fath o duedd amlwg yn bodoli mewn hyfforddi a prosesau dewis, a hefyd arweinyddiaeth o fewn ein sefydliadau chwaraeon Cymreig. Ac mae hyn yn anffodus yn gallu rhwystro cyfleoedd ar gyfer unigolion o gefndiroedd Asiaidd a lleiafrifoedd ethnig. A gall y tuedd yma ymddangos mewn sawl ffordd, neu amlwg neu ddim mor amlwg, gan greu anhawster mawr i warewyr a pethau sydd ddim yn deg. A yn berthnasol i hyn, mae'r mater o ddiffyg cynrychiolaeth. Mae tan-gynrychiolaeth unigolion o gefndiroedd Asiaidd a lleiafrifoedd ethnig mewn rolau arweinyddiaeth, hyfforddi a hefyd yn y cyfryngau yn gallu bytholi ystradebau a stereotypes niweidiol iawn a chyfyngu ar gallu yr unigolion yma i gael ei gweld fel athletwyr a hefyd yr hyn maen nhw wedi gyflawni. A mae tan-gynrychiolaeth ar lefel arweinwyr yn enwedig yn rhwystro cyfleoedd ac yn cyfyngu amrywiaeth persbectifau o fewn ein sefydliadau. Yn fwy na hyn, mae rhwystro diwylliannol yn gallu creu amgylcheddau sydd yn allgau a gwahaniaethau mewn diwylliant a hefyd rhwystro iaith a diffyg polisiau diwylliannol sensitif yn gallu gwneud yn anodd iawn i unigolion o gefndiroedd amrywiol i deimlo fel bod croeso iddyn nhw, bod nhw'n cael ei deall a bod nhw'n cael ei cynnwys yn llawn mewn chwaraeon Cymreig. Mae rhaid ni hefyd gydnabod effaith uniongyrchol, camwahaniaethu a rhagfarn. Mae tuedd a hiliol a micro-ymosodiadau a hiliaeth systemig yn ei hunan yn creu rhwystrau dyddiaethol i gyfranogi, gynnydd a hefyd lles cyffredinol ein cymunedau chwaraeon. Maes hanfodol arall yw mynediad at adnoddau. Gall mynediad cyfyng i hyfforddiant da a hefyd y cyfleusterau a ariannu digonol weithygu yr anghydraddoldebau sy'n bodoli eisoes gan roi pobl Asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig ar anfantais fawr. Byddai sicrhau mynediad teg i'r adnoddau hyn o'r pwys mwyaf. Ac i gyfeirio i'r heriau hyn, mae angen i ni ddywallu anghenion ein rhanddeiliad drwy ystyried sawl cam allweddol. Yn gyntaf, mae angen mynd i'r afael a hiliaeth systemig. A mae hwn yn gofyn am gymryd camau pendant, concret. Mae hwn yn cynnwys gweithredu newidiadau polisi gwydyn a hefyd gweithdrefnau sydd yn mynd i'r afael i ymladd yn erbyn hiliaeth systemig o fewn ein mudiadau chwaraeon. Mae hefyd yn gofyn am atebolrwydd gan gadw unigolion a sefydliadau yn atebol ac yn gyfrifol am arferion camwahaniaethol.
Bydde dysgu proffesiynol ynglyn ag amrywiaeth a gwneud hynny yn orfodol ar gyfer pob staff a gwirfoddolwr a'r faterion yn ymwneud â hil, ethnigrwydd a thuedd hefyd yn gydran hanfodol o hwn. Ac yn ail, mae ymladd tuedd yn golygu rhoi dysgu proffesiynol ynglyn â thuedd i helpu unigolion i adnabod a mynd i'r afael a'u tueddiadau eu hunain. Bydde sefydlu rhaglenni mentora i gefnogi pobl athletwyr o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrif ethnig a hefyd hyfforddwyr a staff yn gallu rhoi cyfarwyddyd hanfodol a chefnogaeth. Ac yn fwy na hynny, bydde hyrwyddo neu hybu pobl o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrif ethnig allai ymddwyn fel modelau rôl mewn chwaraeon yn hanfodol ar gyfer ysbrydoli a bod yn weladwy. Yn drydydd, bydde cynyddu cynrychiolaeth yn golygu rhoi ar waith arferion sydd yn gynhwysol ynglyn â recriwtio a hefyd yn cynyddu cynrychiolaeth pobl di-asiaidd ag o leiafrifoedd ethnig mewn rolau arweinyddiaeth a hyfforddi ar draws chwaraeon Cymru. Bydde rhoi ysgoloriaethau grantiau i gefnogi pobl o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig yn athletwyr ar bob lefel hefyd yn helpu i fynd i'r afael a rhwystrau ariannol. Ac yn fwy na hynny, bydde cynyddu gweledwyedd a hefyd yr hyn sy'n cael ei weld yn y cyfryngau yn ymwneud â phobl di-asiaidd ag o leiafrifoedd ethnig a'r hyn maen nhw'n gyflawni yn hanfodol ar gyfer cydnabyddiaeth ag ysbrydoli. Yn bedwerydd, mae dod dros y rhwystrau diwylliannol hefyd yn gofyn am hyfforddiant sensitifrwydd diwylliannol ar gyfer staff a gwirfoddolwyr i fwyhau ei ymwybyddiaeth o'i dealltwriaeth, a bydde rhoi cyfleusterau diwylliannol addas a i wneud amgylcheddau chwaraeon yn fwy croesawgar yn bwysig iawn. Mae adeiladu ymgysylltiad cymunedol gyda pobl o leiafrifoedd di-asiaidd ag ethnig hefyd yn hanfodol mwyn deall yn wirioneddol ei anghenion penodol a'i hoffderau. Ac yn bumed, bydde sicrhau mynediad at adnoddau hefyd yn ymwneud â rhoi help ariannol i bobl o leiafrifoedd di-asiaidd ag ethnig i hefyd i fedru talu am dreiliau hanfodol. Bydde sicrhau mynediad teg at gyfleusterau o ansawdd da ag offer yn rhoi hefyd hyfforddiant o ansawdd uchel a mynediad at hynny a chyfleoedd hyfforddi hefyd yn hanfodol. Ac yn olaf, bydde mynd i'r afael o micro ymosodiadau yn gofyn am roi ar waith polisi o ddim dioddefgarwch ar gyfer yr ymddygiadau niweidiol yma. Felly bydde creu sianeli cyfathrebu agored a maned diogel ar gyfer pobl o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig i fedru reportio a thrafod micro ymosodiadau yn hanfodol. Bydde rhoi hefyd hyfforddiant i bobl ar y cyrion i fedru ymyrryd mwyn i bobl fel staff a gwirfoddolwyr i gael y sgiliau sydd eu hangen arnyn nhw i ymyrryd pan fydden nhw'n gweld micro ymosodiadau hefyd yn gam allweddol ochr yn ochr a datblygu a hefyd camau disgyblu ar gyfer y person sy'n gwneud hwn i hunain. Heb y sylfaen yma o ymddiriedeth a pharch, bydde cydweithrediad go iawn yn anodd iawn i'w gyflawni. Felly rhaid yn ffocws fod ar feithrin amgylchedd sydd wedi ei adeiladu ar yr hanfodion hyn, a hefyd ymrwymad tuag at gydweithio go iawn. Ac un o'r elfennau mwyaf hanfodol wrth adeiladu ymddiriedeth yw gwrando'n astur a gwrando'n weithgar. Mae rhaid ni felly greu gofod sydd yn ddiogel ac yn gynhwysol lle gall unigolion deimlo'n gyfforddus ac wedi grymuso i fedru rhannu eu profiadau, perspektifau a'i pryderon heb ofni cael ei barnu. Mae hyn yn golygu gwirioneddol rando a rhoi gwerth ar eu lleisiau nhw. Yn fwy na hynny, mae cynrychiolaeth o'r pwys mwyaf. Mae rhaid ni sicrhau bod gan unigolion o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig gynrychiolaeth gweladwy ar ein cyrff llywodraethol, ein pwyllgorau ac ym mhob lefel o wneud penderfyniadau o fewn ein mudiadau chwaraeon yma yng Nghymru. Bydd y gynrychiolaeth gweladwy hon yn danfon neges bwerus o gynhwysiad a pherthyn. Ac yn agos at hyn, mae gwneud penderfyniadau ar y cyd. Mae rhaid ni symud tu hwnt yr ymgynghori yn unig a hefyd nawr dechrau ymgysylltu â phobl o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig wrth wneud y penderfyniadau yma yn y broses o wneud penderfyniadau.
o ddatblygu polisïau i ddyranu adnoddau fydd yn effeithio ar ei cyfranogaeth a'i profiad. Cam hanfodol arall yw wrth gwrs i ddatblygu polisïau sydd yn ymatebol yn ddiwylliannol. Mae hyn yn gofyn am adolygiad trylwyr a beirniadol o'n polisïau sy'n bodoli eisoes a'r gweithdrefnau mwyn adnabod unrhyw ragfarnau, potensial, unrhyw dueddau, neu hyd yn oed ansensitifrwydd diwylliannol all fodoli. Wedyn, mae rhaid i ddatblygu polisïau sydd yn ddiwylliannol addas fydd yn mynd i'r afael gyda anghenion unigryw, profiadau a cyd-destun diwylliannol aelodau o gefndiroedd asiaidd a lleiafrifoedd ethnig o fewn ein tirwedd chwaraeon Cymreig. Ar ôl sicrhau ymddiriedeth a pherthnasau da, yr cam hanfodol nesaf yn ein taith Cyd-greu yw i sefydlu nodau cydweithiol clir ac amcanion clir ar gyfer ein gwaith gwrth-hiliaeth. Dyw hwn ddim yn ymwneud â gorfodi targedau sydd wedi ei penderfynu eisoes. Mae e'n sôn am weithio gyda'n gilydd i ddiffinio'r hyn mae llwyddiant yn edrych fel a'r hyn ni'n ceisionelu at i gyflawni ar y cyd. Mae'r broses yn dechrau gyda gweledigaeth ar y cyd. Mae angen i ni greu o gofod yr amser i bob rhan ddeilad i ddod at ei gilydd a hefyd i leisio ei dyheuadau ar gyfer amgylchedd chwaraeon sydd yn wrth-hiliol ac yn holl gynhwysol. Mae hwn yn golygu deialog agored, gwrando, gweithgar a hefyd parodrwydd i ddeall persbectifau amrywiol ar yr hyn ni eisiau gyflawni. A drwy'r weledigaeth yma ar y cyd, byddwn yn gweithio tuag at weledigaeth sydd wedi'i rannu. A mae'r weledigaeth yma sydd wedi'i rannu yn dod yn ganllaw i ni ac yn ddealltwriaeth cyffredin o'r dyfodol i ni'n ei ddeheu amdani. Mae e'n ddatganiad ar y cyd sy'n yn un o ni tuag at nod cyffredin ac yn rhoi i ni gyfeiriad clir ar gyfer ein hymdrechion. Felly, beth o'n gymryd yr enghraifft yma o ddatblygu polisïau ymatebol ddiwylliannol o fewn ein sefydliadau chwaraeon. Ac yn lle mabwysiadu polisïau cyffredinol, bydde dull ar y cyd yn golygu sesiynau gweledigaethau ar y cyd gyda ac wedi arwain gan aelodau o gefndir asiaidd a lleiafrifoedd ethnig, arweinwyr cymunedol a hefyd rhanddeiliad eraill. Ac yn y sesiynau yma, byddwn ni'n creu'r amser sydd ei angen ar gofod ar gyfer sgyrsiau agored ynglyn â pholisïau cyfredol. Byddwn ni'n gofyn cwestiynau fel, ydy'r polisïau yma yn wirioneddol adlewyrchu anghenion a phrofiadau pawb yn y gymuned yma? Enghraifft, yma yn y rhyl, neu oes yna unrhyw ansensitifrwydd diwylliannol neu dueddiadau wedi hi hymgorffori oddi mewn iddyn nhw? A drwy'r cyd-weledigaeth yma, gallwn ni hefyd leisio ar y cyd rhyw weledigaeth sydd wedi'i rhannu ar gyfer yr hyn fydde polisïau sydd yn wirioneddol gynhwysol ac ddiwylliannol a ymatebol yn edrych fel o fewn ein cyd-destun chwaraeon Cymreig. Gallai hyn olygu edrych a nodi ystyriaethau diwylliannol penodol, y sicrhau hygyrchedd ieithyddol, neu addasu prosesau mwyn adlewyrchu'n well ein arferion diwylliannol amrywiol. A drwy sefydlu'r nodau a'r amcanion hyn ar y cyd, sydd wedi seilio mewn gweledigaeth a rannwyd, gallwn sicrhau bod ein mentrau gwrth-hiliol yn mynd i fod yn berthnasol, ystyrlon a bod ganddyn nhw gefnogaeth llawn a pherchnogaeth y cymunedau y maen nhw'n bwriadu i gwasanaethu. O fod wedi sefydlu ein nodau ar y cyd, yr elfen nesaf yw cyfathrebu effeithiol a chymryd camau ar y cyd. A mae hwn yn ymwneud â rhoi ein gweledigaeth gydweithredol mewn i rym. Mae hwn yn golygu gweithredu ar y cyd, gan weithio gyda'n gilydd, gall rhanddeiliad gymryd rhan actif wrth ddatblygu a rhoi ar waith y datrasiadau hyn. A mae hyn yn golygu symud tu hwnt i drafod syniadau ac mae'n golygu ymwneud â phobl lleisiau amrywiol drwy lunio a rhoi ein strategaethau gwrth-hiliol yn weithredol o fewn ein sefydliadau chwaraeon Cymreig. Mae hefyd yn golygu rhannu adnoddau, a mae hefyd yn codi ar arbenigedd, gwybodaeth ac adnoddau o wahanol rhanddeiliad fydd yn arwain at effaith lonrwydd gwell a hefyd mwy o effaith yn yr ymagwedd. A gallai hyn olygu grwpiau cymunedol yn rhannu ei dealltwriaeth diwylliannol,
Cyrff falle chwaraeon yn rhoi adnoddau, a hefyd unigolion yn cynnig eu profiadau byw mwyn goleuo ein gwaith. Yn hanfodol, mae rhaid ni sefydlu cyfathrebu agored, a mae hyn yn golygu creu a chynnal cyfathrebu agored a thryloiw, fydd yn hwyluso deialog parhaus ac yn rhoi cyfleoedd ar gyfer adborth o bob rhanddeiliad. Mae hyn yn sicrhau bod gwybodaeth yn llifo'n rhydd a bod pawb yn teimlo fel sy'n nhw'n gwybod am y cynnydd o'r heriau. Mae hefyd rhaid i ni flaenoriaethu llais a chynrychiolaeth, a gan rymuso pob aelod o'n cymuned chwaraeon i fynegu eu persbectifau, anghenion a pryderon, mae hyn yn mynd i fod yn sylfaenol. Mae hyn yn golygu ceisio i weld a chwilio a gwerthuso a rhoi gwerth ar ystod y safbwyntiau gan sicrhau fod pawb yn teimlo fel eu bod nhw'n cael eu gwerthfawrogi. Ac yn fwy na hynny, mae gweithio gyda cymuned y lleol yn rhywbeth sydd yn hanfodol. Mae ymwneud â chymuned y lleol yn y broses o gynllunio a rhoi ar waith y rhaglenni yma yn cynyddu perchnogaeth a chynalodwyedd. Felly, mae mentrais wedi arwain gan y gymuned yn rhoi cyfleoedd gwerthfawr iawn i drigolion lleol lunio eu profiadau chwaraeon eu hunain, gan sicrhau bod ein ymdrechion ni yn wirioneddol berthnasol ac wedi gwreiddio yng anghenion y bobl. Mae grymuso cymuned y lleol i ddatblygu ei isadeiledd chwaraeon eu hunain ac adnoddau yn meithrin synwyr cryf o falchder a pherthyn, gan wneud ein gwaith gwrth-hiliaeth, rhywbeth sydd wedi ymgorffori yn ddyfnach o fewn ein cymunedau. Rhaid i ni greu amgylchedd sydd yn gefnogol ac yn llawn cyfleoedd, a mae hwn yn golygu meithrin mannau a phrosesau sydd yn groesawgar ac sydd yn cynnig cyfleoedd go iawn ar gyfer cymryd rhan a chyfrannu ar gyfer holl aelodau ein cymunedau chwaraeon. Un modd o gyflawni hyn yw drwy godi ar dechnoleg. Mae llwyfannau ar-lein yn gallu hwyluso, cydweithio a rhannu gwybodaeth gan gysylltu pobl ar draws ein tirwedd chwaraeon Cymreig. Gall offer digidol hefyd symleiddio'r prosesau a galluogi cyfathrebu mwy effeithlon gan ei gwneud hi'n haws i bawb i ymgysylltu. Yn mwy na hynny, gall dadansoddi data chwarae rhan hanfodol wrth oleio ein penderfyniadau a thracio effaith ein mentrau cyd-greu, gan sicrhau yn bod yn gwneud cynnydd ac yn addasu lle bo angen. Hefyd, un nodwedd o'r amgylchedd hyn ddylai fod gwneud penderfyniadau ar y cyd. Mae hyn yn golygu ymwneud â phobl yn weithgar a'n rhagweithiol, a hefyd recrwtio unigolion o gefndiroedd a siaradau lleiafrifoedd ethnig yn y broses gynllunio, rhoi ar waith a gwerthuso ein mentrau, gan sicrhau bod eu persbectifau nhw yn ganolog i'r broses a bod penderfyniadau yn wirioneddol gynrychiolgar. Mae rhaid ni hefyd flaenoriaethu adeiladu capacity, a mae hwn yn ymwneud â rhoi hyfforddiant wedi dargedu ac adnoddau mwyn cefnogi y staff sy'n dod o'r mwyafrif byd eang a'r athletwyr hefyd o fewn ein sefydliadau. A bydd y buddsoddi yn ei sgiliau a'i datblygiad yn grymuso unigolion ac yn cryfhau ein gallu ar y cyd i yrru newid. Yn fwy na hynny, mae cynnig mentora a hyfforddiant ar cyfleoedd fel hynny ar gyfer arweinwyr ar draws pob lefel yn helpu i feithrin talent ac adeiladu sylfaen sydd yn fwy amrywiol a chynhwysol ar gyfer ein arweinwyr. Ac yn olaf, datblygu piblinell arweinyddiaeth. Mae angen i ni adnabod a hefyd meithrin talent yn rhagweithiol ar draws pob lefel o'r sefydliad gan sicrhau fod yna lwybrau clir ar gyfer unigolion o gefndiroedd asiaidd a lleiafrifoedd ethnig i fedru wneud cynnydd a ymgymryd ar rolau arweinyddiaeth. Mae'r dull rhagweithiol yma yn mynd i sicrhau cynrychiolaeth hir dymor ac astrwythu'r arweinyddiaeth sy'n wirioneddol gynhwysol o fewn ein cyrff chwaraeon yma yng Nghymru. A dyw ein ymrwymiad ddim yn gorffen gyda'r rhoi ar waith. Mae e'n daith barhaus o ddysgu a gwella. A'r cam allweddol olaf yw felly i fesur yr effaith, gwerthuso ac addasu rhaglenni yn barhaus mwyn sicrhau bod yn ymdrechion gwrth-hiliaeth yn parhau fod yn effeithiol a pherthnasol. Mae'r broses yma'n gallu cael ei liwio gan y fframwaith, a mae cael fframwaith clir ar gyfer ein cyd-greu a chydgynhyrchu yn rhoi strwythur ar gyfer sut y byddwn ni'n mesur llwyddiant a hefyd adnabod meysydd ar gyfer gwella. Mae'n yn helpu ni dracio cynnydd yn erbyn y nodau a'r amcanion i ni wedi gosod.
Felly mae ymgynghori rheolaidd gyda'ch rhanddeiliad yn rhywbeth sydd yn ofynnol, a mae rhaid ni geisio cael adborth yn gyson gan bawb, gan gynnwys y pobl yn enwedig o gefndiroedd di-asiaeth a lleiafrifoedd ethnig, mwyn deall yr hyn sydd yn gweithio'n dda, pa heriau sy'n aros, a sut mae'n rhaglennu a'n sefydliadau ni'n gallu cael ei gwella. Mae'r ddeialog barhaus yma'n sicrhau bod ein ymdrechion yn parhau fod yn unol ar profiadau byw a'r anghenion o fewn y gymuned. Mae rhaid ni hefyd sefydlu atebolrwydd clir. Mae rhaid ni'n diffinio pwy sy'n gyfrifol am weithredu a monitro ein mentrau gwrth-hiliol a sicrhau fod yna fecanwaethau clir ar gyfer atebolrwydd o fewn ein sefydliadau chwaraeon. Mae hyn yn meithrin synwyr o gyfrifoldeb ac ymrwymiad tuag at gyflawni ein nodau. Adolygiadau rheolaidd, mae rhaid i ni asesu o bryd i'w gilydd effeithiolrwydd yn strategaethau ac adnabod unrhyw ganlyniadau na fwriadwyd a hefyd gwerthuso yn feirniadol a pinad i ni yn cyflawni yr effaith yn ni'n dyheu ei gael wrth fynd i'r afel a hiliaeth o fewn chwaraeon. Ac yn olaf, mae cynnal ein ymdrechion hefyd o'r pwys mwyaf. Mae angen i ni adeiladu systemau ag arferion a sicrhau bod ein gwaith gwrth-hiliol ddim yn rhywbeth sydd yn digwydd unwaith, ond yn rhan parhaus o diwylliant a gweithrediadau ein sefydliadau chwaraeon ar draws Cymru. A mae hyn yn golygu ymgorffori'r egwyddorion hyn mewn i'r polisïau gweithdrefnau a hefyd y cynlluniau strategol hirdymol. A drwy fesur ein effaith yn gyson, drwy ofyn am adborth yn gyson, drwy ymgynghori a sicrhau atebolrwydd, drwy adolygu ein rhaglennu yn reolaidd a chanolbwyntio'r gynladwyedd, gallwn wedyn sicrhau bod ein cyd-greu am ymdrechion yn ddynamig, yn ymatebol ac hefyd yn y pendraw yn gyrru newid parhaus ac ystyrlon. Newid y patrwm o wneud i wneud gyda. Fel ni wedi trafod, mae'r dull mwyaf effeithiol i fynd rafel o gwrth-hiliaeth yw wrth gwrs drwy gydweithrediad go iawn. A mae hyn yn cynrychioli newid sylweddol yn y modd y byddwn ni yn mynd a y dull y byddwn defnyddio tuag at ein gwaith. Yn hanesyddol ac efallai mae'n rhai enghreifftiau hyd yn oed heddi, mae'r dull yma yn cael ei nodweddu gan gwneud i yn hytrach na gwneud dros neu gyda. A weithiau mae yna'r dueddiad i orfodi polisïau neu arferion heb wirioneddol cael pobl i brynu mewn iddyn nhw a gytuno arnyn nhw a'i perchnogi nhw. Ac felly o'r ffocws yma, mae'n ffocws o fod yn ceisio addysgu pobl eraill heb o reidrwydd gwybod unrhyw beth am y bobl sy'n cael ei effeithio fwy gan hyn i siapio'r dysgu. Yn wahanol i hyn, dull amgen fyddai efallai gwneud dros bobl yn syml iawn rhoi gwybod i'r rhanddeiliad ynglyn â phenderfyniadau sydd eisiau wedi cael ei wneud, ymgynghori gyda nhw mewn ffordd gyfyng, neu falle ceisio ymgysylltu â nhw mewn gweithgareddau heb wirioneddol gwerthfawrogi ei mewnbwn i'r dyluniad craidd a'i rhoi ar waith. A felly, bod pobl weithio'n teimlo fod gan yr ymagwyddau hyn i lle, maen nhw yn arwain yn aml iawn at effaith gyfyng iawn ac yn methu am mynd i'r afel a gwir achosion craidd materion systemig. Felly, mae'r gwir bwer yn gorwedd wrth symud tuag at gwneud gyda. Cofleidio cyd-greu a chydgynhyrchu. Mae hyn yn golygu newid sylfaenol yn un ymagwedd, lle byddwn ni yn ymgysylltu gyda rhanddeiliad yn enwedig pobl o gefndiroedd di-asiaeth a lleiafrifoedd ethnig fel partneriad cyfartal, cydradd, wrth lunio datrasiadau a gyrru newid. A mae'r newid yma o gwneud i neu gwneud dros i gwneud gyda. Dyma sydd yn cynyddu cyfranogiad a hefyd sy'n meithrin synwyr go iawn o berchnogaeth a pherthyn o fewn ein sefydliadau. Mae'n ymwneud â phrofiad a gwerthfawrogi profiad go iawn, rhannu pŵer gwneud penderfyniadau a gweithio gyda'n gilydd mwyn adeiladu dyfodol sydd yn wrth-hiliol a hefyd yn deg. Mae amgueddfa hanes Cymru yn Saint Fagan yn enghraifft arall o astudiaeth achos sydd gyda ni yn ein casgliad. Mae persbectifau Saint Fagan yn dangos i'r gall amgueddfeydd ddadgoloneiddio naratifau drwy gyd-greu. Oedd y prosiect oedd ganddyn nhw wedi ffocysu ar
ymwneud â chymunedau ac ailgysylltu a ailddehongli casgliadau oedd yn gysylltiedig â'r trefedigaethau, fel soffa claif. Nawr, roedd eu ymagwedd nhw yn allweddol ac oedd yn gysylltu â'r gymuned yn helaeth a bod yn ffrind beirniadol a cael nhw i roi mewnbwn yn ystod y cyfnod ymchwil. Wel, fe wnaeth hyn arwain at ar sefydliadau oedd wedi bod yn greadigol ac yn herio naratifau amgueddfeydd traddodiadol. Ac fe wnaeth ei effaithau gynyddu ymwybyddiaeth mewnol ymhlith staff ynglyn â dadgoloneiddio neu dadwlad chi. Nath y gynhyrchu adborth ymwelwyr cadarnhaol iawn, a fe nath y ddenu cynulleidfaoedd newydd o meithrin partneriaethau cymuned gref iawn, fel yr enghraifft, the Aurora Trinity Collective. Fe nath y brosiect yma ail gyd-destynoli yn llwyddiannus, soffa claif, gan ysgogi meddwl beirniadol ynglyn â'i hanes. Mae hwn yn fodel ar gyfer amgueddfeydd yng Nghymru a thu hwnt, gan arddangos pŵer cyd-gynhyrchu wrth fynd i'r afael a hanesion cymleth. A fe nath y prosiect yma brofi y gallwch drwy weithio'n uniongyrchol gyda chymunedau amgueddfeydd creu cynrychioladau sydd yn fwy cynhwysol ac onest ynglyn â'n hanes ni wedi rhannu. Felly, i gyd, mae wedi creu newid hirdymor yn y modd mae'r amgueddfa nawr yn ymweld â chasgliadau a hefyd gwaddol trefedigaethol. A fyddwn ni yn eich annog chi i ymweld ar Astudiaethau Achos llawn mwyn chwilota i weld sut nath amgueddfa edrych ar hwn a hefyd cyflenwi a gwerthuso i waith. Ystyriwch y cwestiynau canlynol mewn perthynas â'ch sefydliad chwaraeon. Eglurwch pwysigrwydd myfyrio wrth edrych ar ymgorffori cyd-greu a chydgynhyrchu. Anogwch dysgwyr i ystyried cyd-destun penodol ei sefydliad chwaraeon nhw yng Nghymru. Amlygwch yr angen i gyfeirio at rwystrau posib a'r heriau yn rhagweithiol. Pwysleisiwch natur barhaus cyd-greu a chydgynhyrchu. Awgrymwch defnyddio'r cwestiynau fel man cychwyn ar gyfer trafodaeth bellach a hefyd cynllunio. Fe fydd y sleid tasg myfyriol yma yn helpu dysgwyr i archwilio'n feirniadol cysyniadau cyd-greu a chydgynhyrchu yng nghyd-destun eu mudiad chwaraeon, a drwy eu hannog nhw i ystyried persbectifau grwpiau di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig, fe fydd yn helpu sicrhau bod y cymunedau hyn yn cael eu hymgysylltu mewn ffordd ystyrlon wrth greu hamgylchedd sydd yn fwy cynhwysol ac wrth gwrs yn un sydd yn wrth-hiliol. Dyma rai adnoddau gallwch chi eu chwilota. Os oes gennych chi unrhyw adnoddau eraill hoffech chi eu rhannu, neu rhai ar dapl hoffech chi gysylltu â nhw ar y wefan, yna dewch chi gyswllt fel y gallwn ni rannu nhw. A hefyd, os hoffech chi sgwennu blog fel eich 5 hoff adnodd ynglyn â dadgoloneiddio eich arddangosfa, neu unrhyw bwnc sy'n gysylltiedig â gwrth-hiliaeth mewn diwylliant a threftadaeth, gadewch ni wybod a fe fyddwn ni'n hapus iawn i weithio gyda'n gilydd i gyhoeddi cynnwys sydd o helpu bobl eraill. I grynhoi, mae cyd-greu a chydgynhyrchu llwyddiannus yn dibynnu ar yr elfennau canlynol. Nodau clir, cyfathrebu parhaus a hefyd ymrwymiad parhaus tuag at gynwysoldeb. A drwy gyfleidio'r egwyddorion hyn, gall sefydliadau diwylliannol a threftadaeth rymuso rhanddeiliad gan rhoi perchnogaeth go iawn iddyn nhw a llais go iawn, meithrin arloesedd gan ddadgloi syniadau newydd ac ymagweddau newydd, ac yn y pen draw, creu effaith barhaus gadarnhaol ar y cymunedau i ni'n ei gwasanaethu. Felly byth am ymrwymo tuag at adeiladu dyfodol lle gall diwylliant a threftadaeth gael ei llunio gyda a chan y bobl maen nhw'n ei gynrychioli. Dyma'r cyfeirnodau o ddysgu heddiw. Mae dapl yn eich annog chi i ymgysylltu mewn darllen pellach mwyn datblygu eich gwybodaeth a dealltwriaeth o wrth-hiliaeth, cyd-gynhyrchu a chyd-greu. Diolch i chi am eich amser heddi.